пултӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Чӑваш театрӗ ҫӗр ҫул тултарнӑ май пирӗн патра паян питӗ сумлӑ эсир юратакан артистсем. Акӑ ман енчен сылтӑмра Нина Ильинична Григорьева ларать. Вӑл чӑваш тата Раҫҫей халӑх артисчӗ. Ырӑ пултӑр. Салам пурне те. Ун ҫумӗнче тепӗр Нина, Нина Михайловна Яковлева, вӑл та чӑваш тата Раҫҫей халӑх артисчӗ. Ырӑ ир пултӑр. Сулахайра вара Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи, чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Павлович Медведев эсир пурте пӗлетӗр те юрататӑр, паллах, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ирхи салам пурне те. Эсир ыйту хатӗрлесе килтӗр-и пирӗн телекуравҫӑсем валли? Манман-и пирӗн Илана? Манман. Тархасшӑн апла Малтанах-и? Малтанах, паллах. Малтанах пулсассӑн ыйтӑвӗ ӗнтӗ питӗ йывӑр мар пирӗн вӑл. Мӗншӗн тесессӗн йывӑр ыйту парсассӑн, тен, пӗлеймӗҫ те. Ҫапла шутларӑмӑр эпир икӗ Нинӑпа. Чӑваш театрне миҫемӗш ҫулта Константин Васильевич Иванов ячӗпе Иванов ятне панӑ. Хӑш ҫултанпа Иванов ячӗпе хисепленсе тӑрать пирӗн театр. Ман шутпа, ҫав таранччен йывӑр ыйту мар. Кам ӗнтӗ чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме пултарӗ. Ҫавӑнтан килет парнене кам ҫӗнсе илесси. Мӗнле пулӗ-ши парне? Вот мӗнле спектакль пырса курас тет, ҫав спектакле пирӗн йыхра билечӗ пулать. Хӑвӑр камне каламалла тата ирхи тӗпел ҫӗнтерӳҫи темелле. Эппин, хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Калаҫу вӗҫленичченех 57 29 56 чи малтан, пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр тархасшӑн. Парне ҫав таранччен кӑсӑклӑ. Хӑвӑр паянхи кун Чӑваш академи драма театрӗн репертуарӗнчен чи кӑмӑла каякан спектакле суйласа илсе пырса курма пултаратӑр. Пӗччен е иккӗн? Иккӗн. Иккӗн. Мӗнле кӑмӑллӑ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Чӑваш театрӗ 100 ҫул тултарнӑ май пирӗн тӗп театр темелле ӗнтӗ Чӑваш академи драма театрӗ тӗрлӗ ҫӗре гастрольпе тухса каять. Чи пысӑк, чи пӗлтерӗшлӗ спектаклӗсене тӗрлӗ хулара чӑвашсене кӑна мар, вырӑссене, ытти халӑхсене паллаштарать, фестивальсене хутшӑнать. Ҫапла вӗт, ҫавӑн ҫинчен калаҫас килет те ман паян сирӗнпе, хисеплӗ хӑнамсем. Халь эп пӗлнӗ тӑрӑх Мускава каясси умра тӑрать е маларах фестиваль-и-ха? Фестиваль малтан. Епхӳ. Ӗпхӳ хули, Ӗпхӳ хулине мӗнле фестиваль унта, мӗн илсе каятӑр, ҫавӑн пирки кӗскен те пулин тархасшӑн. Геннадий Павлович, эсир калатӑр пуль, ертӳҫӗ пулнӑ май. Ку ӗнтӗ фестиваль вӑл пӗтӗм ҫӗр ҫинчи тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен фестивалӗ шутланать. Ҫав тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен шутне эпир те чӑвашсем кӗретпӗр. Унта нумай-нумай театр пуҫтарӑнать. Хусанта вӑл Наурус ятлӑ фестиваль, Уфара Туганлык ятлӑ. Вӑл фестивале эпир пӗрремӗш хут каймастпӑр. Нумай ҫул хушши ҫӳренӗ, тӗрлӗ спектакльсемпе хутшӑннӑ, тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисенче ҫӗнтерсе премисем илнӗ. Вӑл пӗрремӗш преми, паллах, Орел хулинче тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта кайса килнӗ хыҫҫӑн ҫав ҫатӑнкарта ҫинче хура хӑмла ҫырлипе кайран тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫулта кунта федераци 92 пулчӗ пирӗн Шупашкарта фестиваль. Унта та эпир гран-при ҫӗнсе илтӗмӗр. Пенте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫултах. Тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫултах. Ун хыҫҫӑн ҫав спектакльпех эпир пӗрремӗш хут ҫав Туганлӑх фестивале карӑмӑр Ӗпхӳ хулине. Унта та пирӗн вӑл пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑнтанпа тест пулать ӗнтӗ пирӗн чӑваш театрне Ӗпхӳ хулинче пурӑнакансем, чӑвашсем, ытти халӑхсем. Ну, театра юратакансем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унта эпир шутланӑ тӑрӑх кӗтсех тӑраҫҫӗ. Вот кӑҫал та унта черетлӗ ҫамрӑк фестиваль. Кӑҫал пирӗн «Куккук сехечӗ» ятлӑ спектакльпе театр тухса каять. Спектакль вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ пулнӑ, фестивале питӗ тивӗҫлӗ. Куккуклӑ сехет пуль. Куккуклӑ сехет. Ага. Нина Михайловна, тӳрлетместӗр эсир? Илтмерӗм тете. Шавламарӑм ӗнтӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те тӳрех эфира кӑларар-ха, юрать-и? Ау. Тархасшӑн. Алло, итлетпӗр сире? Алло, эсир уҫӑ эфирта калаҫӑртӑр-хашӑн? Ага, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Алло. Кашни ӗшне пӗрер уйрӑммӑн сывлӑх сунать пирӗн хӑна. Пирӗн телекуравҫӑ. Ага, вот хуравне, хуравне, хуравне парас тетӗп ыйту ҫине. Тархасшӑн. Тархасшӑн кӗтетпӗр сире, темшӗн ахрӑмланса килет тата темиҫе хут Чӑваш каланӑ академи пиртенет. театрӗ Ҫыхӑну Чӑваш килӗшмест академи мана. театрӗ Иванов ячӗпе 1959 ҫултан хисепленсе тӑрать. Тӗп-тӗрӗс хурав, Геннадий Павлович алӑ ҫупать. Эппин, эпир ҫӗнтерӳҫе саламлатпӑр. Ҫапла, Геннадий Павлович, эсир кам пулатӑр? Ӑҫтан? Сирӗнпе паллашас килет. Эпӗ Людмила Евгеньевна Федотова. Ӑҫтан? Шупашкартан. Питӗ кӑмӑллӑ. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр парнене е Геннадий Павлович тӳрех театра пымалла-и? Сир нурлӑ пулсассӑн лайӑхрах ӗнтӗ театра пырсассӑн унта эпир астуса юлмастпӑр. Питӗ ҫапла пурнӑҫ пирки манӑҫпа пултаратпӑр. Эсир шӑнкӑравлатӑр та пыраҫҫӗ, кассӑра пулать йыхрав билечӗ. Апла кунта килсе илмелле мар йыхрав хутне. Пире, пире шӑнкӑравламалла та. Ҫав спектакле пырать тесе калатӑр та, ятне, мӗнне, хушаматне эпир... Ну, ку телекуравҫӑсемшӗн чӑрмавлӑ пулсассӑн енчен те. Тӳрех театра, Академи драма театрне кайса курма та пулать. Сирӗн сезон хӑҫан уҫӑлать-ха? 26-мӗшӗнче пуль, ҫапла-и? Сентябрӗн авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Мускаври ҫулҫӳрев хыҫҫӑн. Ҫапла вӗт? Мускавран килетпӗр те, тепӗр кунтанах сезон уҫатпӑр. Ҫӗрмӗш сезон. Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли терӗмӗр. Вӑл ӗнтӗ чӑнах та пирӗн театр историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварчӗ авторӗ Борис Чиндыков, лартаканӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Николаевич Яковлев. Эпӗ илтнӗ тӑрӑх ҫав Туганлык фестивальтен эсир Гран-при ҫӗнсе илнӗ те сире вара автобус парнеленӗ. Вара эсир Шупашкара ҫав автобус ҫине тиенсех таврӑннӑ пулать. Ҫаплах-и? Астӑватри ҫав вӑхӑта? Манса кайнӑ аплах, аплах-ши вара? Ҫапла Ҫав автобуспах тиенсе килейме пултарнӑ-ши? Ун пек япалана тӳрех памаҫҫӗ пуль ӑна ҫав кунах. Астумастӑп, манса кайнӑ. Эсир ун чухне Гран-при тата арҫын, чи лайӑх арҫын ролӗшӗн, хӗрарӑм ролӗшӗн ҫавӑн пек питӗ нумай-нумай-нумай парне илнӗ тет. Ҫавӑн ҫинчен кӗскен каласа парӑр-ха, кам астӑвать? Нина Михайловна. Ну, эп хам... Сирӗн ун пек сумлӑ, чаплӑ самантсем нумай пулнӑ та, эсир паллах астуса юлмастӑр та пуль? Амӑшӗ сӑнарӗшӗн мана чи ӑнӑҫлӑ хӗрарӑм сӑнарӗ тесе ҫав ҫавна илсе килнӗччӗ. Хамӑнне пӗлеп. Ну, театра та питӗ нумай пачӗҫ ун чухне Гена Большакова та. Ну, паллах, режиссера чи малтан. Авторне те чумал композитор та пирӗн Казаков питӗ илемлӗ ҫырса панӑ музыка. Вӑл госпреми пуль уже пирӗн. Вӑл тӑхӑрвӑн пӗрремӗш ҫулта пулчӗ пулмалла. Вӑл госпреми пуль. Композиторсем, авторсем кӗни вӑл. Автор кӗмен, автор кайран пулчӗ вӑл. Мӗнре Орелта кӗнӗ пулнӑ. Орелта кӗнӗ, да. Ку туганлык ҫинчен халь. Куна чӑн тӗрӗссипеле халь хучӗ хамӑмра ҫук та, ҫавӑнпа пӗтӗм мӗнсене каласа кӑтартма пултармасть, но питӗ нумай ун чухне. Ун чухне номинацисем пулнӑ-ха. Тӗрӗссипе тӗлӗнтерсе хӑварнӑ. Пӗртте вӑтанмасӑрах калап. Пӗтӗм премине пирӗн театр илнӗ, ҫапла вӗт? Тӗлӗнмелле самантсем пулнӑ. Ну, фестивальсене кайсассӑн яланах пӗтӗм премисене чи паха премисене пирӗн театр илсе тӑнӑ. Еп шутланӑ тӑрӑх номинацисене ма пӗтерчӗҫ? Пӗрмай чӑваш театрӗ, чӑваш театрӗччӗ. Ҫапла вӗт хӑй. Тутар театрӗ пирне вунӑ ҫул аслӑ пулсассӑн та вот чӑвашсем те, вот чӑвашсем те. Ҫатанкарта та ҫатанкарта тетчӗ ҫавӑн пек. Халь вӗт номинацисем памаҫҫӗ, халь спектакльсем, фестивальсем пӑхаҫҫӗ, сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫав япала вӑл. А малтан чӑнах та чи чаплӑ хӗрарӑм сӑнарӗ те, арҫын сӑнарӗ те, режиссурӑпа та тӗрлӗ-тӗрлӗ енсемпе пирӗн нихӑҫан та номинацисенче ҫӗнтермесӗр, премисӗр килмен. Ҫапла вӗт? Мӗн те пулин пулнӑ. Пулнӑ. Ҫав эсир калакан Наурус вӑл ӗнтӗ кашни ҫул иртет. Ҫапла ведь Хусан хулинче Ик ҫулта пӗрре халь иртет. Икӗ ҫулта. Икӗ ҫулта пӗрре иккен. Унта эсир Мунча кунӗ Арсений Тарасов пьесипе ҫырнӑ Мунча кунӗ спектакльпе кайнӑччӗ. Ак юлашкинчен. Ҫапла ведь, Нина Михайловна? Кайнӑ. Оренбурга кайнӑ хыҫҫӑн унта кайнӑ. Ун чухне ӗнтӗ вӑл. конкурс пек пулма пӑрахнӑ ӗнтӗ. Пӑрахнӑ. Енчен те пӑрахман пулсан, эсир унта ман шутпа каллех ҫав чи ӑнӑҫлӑ хӗрарӑм ролӗшӗн парне илсе таврӑнмалла пек туйӑнать. Мӗнле роль пулчӗ вӑл сирӗншӗн юлашки вӑхӑтра? Эсир ҫавӑнта веҫ кашни роле-ха ӗнтӗ чун-чӗрере кӑларса пӑрахнӑ. Вӑл ҫаплах ӗнтӗ урӑхла пулма та пултараймасть. Ну, питӗ чуна выртакан сӑнар пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та ватлӑхра ун пек сӑнарсем сайра лекеҫҫӗ пире, артисткӑсене. Вот ку сӑнар маншӑн чӑнах та тӗлӗнмелле парне пулчӗ хамӑн ӗмӗрте. Питӗ халь кӑҫал эпир ӑна иртнӗ сезонта выляман. Кӑҫал та пулать-и-ха пулмасть, тен, малашне выльӑпӑр тесе шанас килет. Питӗ, питӗ тӗлӗнмелле сӑнар. Хама, хама та питӗ килӗшет. Вӑл ӗнтӗ куракансем мӗнле йышӑннине, вӗсен чунне мӗнле витнине туйни пуль ӗнтӗ вӑл ҫакӑ артиста хӑйӗн ролӗ мӗн таран килӗшесси ҫавӑнтан килет пуль. Вӑйлӑ йышӑнаҫҫӗ вӗт чӑнах Ҫапла пуль, ҫапла. Эсир унпа та ӑҫта ӑна ҫитмерӗр-ха? Ҫӳренӗ. Оренбурга кайнӑ, Науруса кайнӑ. Наурусра пулнӑ. Да. Марьелта пулнӑччӗ Йошкар-Олара. Марьелта пулнӑ. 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 Ну, вӑл спектакль пирки калас пулсан, нимне халнӑ вӑл хӑй вылять те питӗ сӑпайларах каларӗ пуль тесе шутлап эпӗ. Вот мунча кунӗ чӑвашла ҫапла ведь? А вырӑсла ведь ячӗ День очищения Тасалу кунӗ. Таха тасалу кунӗ. Ҫавӑнпа та та питӗ тарӑнрах, аха. А вот спектакль хӑйӗн калӑпӑшӗпе, шухӑшӗпе ҫав ҫав ят, вырӑсла ят патне питӗ ҫавӑнта. Ҫавӑнпа та вӑл мӗне вот шухӑшлаттаракан, ҫӳҫентерекен, малаллахи пурнӑҫ ҫинчен, атте-аннесем ҫинчен шухӑшлаттаракан питӗ-питӗ кирлӗ спектакль, питӗ-питӗ лайӑх спектакль. Халь эсир Константин Иванов ҫинчен литература ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтарса тата республикӑри Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа 15-мӗш ҫулта пулчӗ ӗнтӗ вӑл ҫапла вӗт. Эсир сцена ҫине кӑлартӑр Максимов Кошкинский пьесипе лартнӑ спектакль. Константин Иванов, ага. Ҫавна эсир, ак эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Мускава та илсе каятӑр. Унта ӗнтӗ Мускавра ахаль чӗлхепе каласан Таганка, Таганкри театрта тесен, унта вырӑсла ячӗ унӑн Содружество актеров Таганки ҫапла вӗт вырӑсла. Вот ҫавӑнта эсир темиҫе кун, эрне тӑршшӗпех темелле, чӑваш спектаклӗсене кӑтартатӑр. Виҫӗ каҫ. Виҫӗ каҫ. Виҫӗ каҫ. Мӗншӗн сӑмахран шӑп ҫавна суйласа илнӗ? Мӗнле шутлатӑр, Геннадий Павлович? Эсир паллах ҫав ӗҫе пурте хутшӑнатӑр-тӑр. Мӗнле спектакльсем илсе каясси не татса парас ӗҫе? Ну, вӑл спектакле илсе каймасса пулма пултараймас тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн репертуарти чи паха спектакльсенчен пӗри. Унта ку пӗчӗк япала кӑна паллах. Пӗтӗм труппа хутшӑнать темелле. Ку спектакле енчен те Ай-ай, халь ҫулне точ суймастӑп ӗнтӗ, миҫемӗш ҫулта ҫырнине Максимов Кошкинский. Вӑл пьеси пӑртак айвантарах та, хӑй вӑхӑтӗнчи пьеса. Вӑл пысӑк та мар материал. Вӑл материалпа Валерий Николаевич питӗ нумай ӗҫлерӗ. Унта уйрӑм-уйрӑм сценӑсем, картинӑсем ҫырса, кӗртсе, вылякансен хушшинче вуласа, вырнаҫтарса, ну, унсӑр пуҫне ҫав вӑхӑтри юрӑсем Федор, Федор Павлов ҫырнӑ юрӑсене, ну, вот пӗлет вӑл мастер, хӑйӗн ӗҫне пӗлсе ӗҫлет. Тӗлӗнмелле илемлӗ юрӑсемпе илемлетнӗ вӗт унта. Хоровочӗсем те, Иванов ӑсатнӑ картинӑсем те, тем те, тем те, тем те. Ну, вот пирӗн театрта ҫавӑн пек кала пуҫларӗҫ. Чӑваш театрӗ юрлама ман читер ҫулашки пӗр вунӑ-вунпилӗк ҫул хушшинче, тен, ытларах та пулӗ, мода карвихе фонограммӑсем ҫине. А пирӗн театрта тӗлӗнмелле хитре юрланӑ артистсем, артистксем уйрӑмах та тесе каласшӑн эпӗ, мӗншӗн тесессӗн ак вот ҫак Нина Ильиничнӑпа Нина Михайловнӑсен студисем вӗсем хӗрарӑмсем питӗ вӑйлӑ юрлатчӗҫ. Ҫав япалана халь сцена ҫинчен хамӑр сасӑпа фонограммӑсӑр юрлассине тепӗр хут ҫӗклесе кӑларчӗ Валерий Николаевич. Хыҫҫӑн ӗнтӗ Пихампар патне ӗҫлетпӗр. Вара чӑваш театрӗ юрлакан театрах эпир теме пуҫларӑмӑр хамра. Мухтанса. Чӑннипе каласан, унта тӑватӑ сасӑпа юрлаҫҫӗ спектакльте. Кайран Пихампар чунӗ манрах ларсассӑн Чӑваш театрӗ юрлакан кӑна мар, Чӑваш театрӗ ташлакан та театр тесен, ну ташсем пулнӑ-ха пирӗн, нумай ташсем. Кай-кай Ивановсенче те. Сыпӑкне кӑтартма май ҫук, анчах та пирӗн ҫак самантра сирӗн премьерӑсене эпир пырса ӳкеретпӗр-ҫке-ха. Пирӗн фондра ҫак вӑхӑтра режиссер тупса лартма пултарать. Сӑмахран, Константин Иванов ҫинчен ҫырнӑ ҫав спектакль сюжетне. Анчах вӑл, шел пулин те, сыпӑк мар. Ун ҫинчен кӗскен каласа пани. Тархасшӑн, ҫак самантра эпир режиссер хатӗр пулсан телеграфҫӑсемпе пӗрле ҫав сюжета пӑхма пултаратпӑр. Тархасшӑн. Спектакльте Константин Иванов Слакпуҫӗнче пурӑннӑ тата Чӗмпӗрти шкулта вӗреннӗ вӑхӑтсене сӑнланӑ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев гимназинче пулас классик Федор Павлов композиторпа тата чӑваш театрне пуҫарса яракан Максимов Кошкинскийпе паллашать. Кунтах вӑл тӗнчипе паллӑ Нарспи поэмӑна ҫырать. Произведенире Константин Иванов хӑйӗн тата ӑна юратакан Праски ятлӑ хӗрӗн шӑпине тӗпе хывнӑ. Спектакле поэтӑн йывӑр пурнӑҫӗ ҫинчен ытларах ҫын пӗлтӗр тесе лартнӑ. Биографине ҫакна пӗлччӗр тесе мӗнле йывӑрлӑхра хӑйӗн Нарспи поэмине ҫырнӑ, мӗнле ӑна Иван Яковлевич Яковлев ашшӗ вырӑнӗнче пулса ӑна юратса вӗрентнӗ, пулӑшнӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ ҫав тери йывӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ. Иван Яковлевич тытса пырайман пулсан кам тытса пыма пултарайнӑ-ши ӑна? Мӗнле йывӑрлӑхсенче те вӑл ҫӗнтернӗ, майсем тупнӑ шкулне ҫӑлса хӑварма шкулӗшӗн ҫеҫ мар-ха, мӗншӗн тесен тӑван халӑха ҫутта кӑларас тесе пӗтӗм унӑн ӑнтӑлӑвӗ. Тӗп рольте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов, ҫавӑн пекех Сергей Иванов, Оксана Драгунова, Сергей Павлов тата ытти артист выляҫҫӗ. Ҫак сюжет пынӑ вӑхӑтрах пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ те пӗрер шӑнкӑравне итлесе пӑхар хатӑрхасшӑн. Алло, итлетпӗр сире? Итлетпӗр, эсир уҫӑ эфирта. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Итлетпӗр сире. Тавтапуҫ каласшӑн эпӗ. Пӗтӗм артистсене, лайӑх выляканнисене мӗн пурне. Ҫӗрӗ ҫул ячӗпелен саламласшӑн. Тавах. Вот кая юлса килет темшӗн. Нина Григорьевнӑна нумай спектакльсенче курнӑ. Унан вара мӗн это Яковлевӑна тавтапуҫ тесшӗн пысӑк. Ҫакӑн пек сас питӗ кая юлса килет. Ӗҫӗсене те лайӑх пӗлетӗп. Тавах. Тавтапуҫ сире. Ҫавӑнпа тавтапуҫ сире мӗнпурне чӑваш театрне малалла ҫӗклесе пынӑшӑн. Кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ хӑвӑра. Театра юратнӑшӑн. Тавтапуҫ ырӑ сӑмах калассишӗн, шӑнкӑравласа ҫитме ӳркенменшӗн тавах сире. Тем пысӑкӑш тав. Хисеплӗ Джульетта, Селиме, Айгуль, Пинерпи, Нарспи, пирӗн Нина Ильинична. Чӗнмесӗр ларать-ха вӑл. Эпӗ ак юлашки вӑхӑтра эсир ҫӗнӗрен сцена ҫине тухма пуҫларӑр та, малтан вӗт-ха кайнӑччӗ эсир вӗрентме пулас артистсене Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтне ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Вот. Вара эпир сире ҫухатрӑмӑр та, халь укҫа чулкастарать спектакльте Александр Пӑртта пьесипе лартнӑскер. Куртӑмӑр та, ҫав спектакль вӗт-ха ҫӗр ҫул, ҫӗр хут ытла та тухрӗ сцена ҫине ҫапла вӗт? Эсир унта иксӗр мӗнле илемлӗн вылятӑр, каҫӑхтарса яратӑр телекуравҫӑсене, театр юратакансене, унпа та эсир тӗрлӗ ҫӗре кайса ҫӳрерӗр. Ҫапла вӗт? Ҫапла ҫӳренӗ, аха. Вот ҫав Нарсписем, Джульеттӑсем хыҫҫӑн ҫак роле эсир мӗнле кӗрейрӗр, Нина Ильинична? Вӑл маншӑн ҫӑмӑл пулмарӗ. Мӗншӗн тесессӗн нумай вӑхӑт хушши ҫамрӑк хӗрачасене выляма тиврӗ мана. Мӗн тӑвас тен? Артист пурнӑҫӗ вӑл ҫам пек вӗт-ха. Пирӗнтен ыйтмаҫҫӗ, пире мӗнле сӑнар параҫҫӗ, мӗнле роль параҫҫӗ. Пирӗн ҫавна, ҫавӑнпа ӗҫлемелле, ҫав сӑнара сцена ҫине кӑлармалла куракансен умне. Нина Михайловна ҫӑмӑл. Вӑл ҫын ҫинчен калама ҫӑмӑл ӗнтӗ. Вӑл ҫамрӑк чухнех мӗнле ҫуллӑ ҫынсене те сӑнарсене те вылянӑ. Ман урӑхларах пурнӑҫ пулчӗ. Вара мӗнле калас, институтта та карӑм вӗрентме, ну ҫав вӑхӑтрах эп театрта та ӗҫленӗ, хамӑр союзра та ӗҫленӗ. Манса кайман театра. Ну, питӗ йывӑр пулчӗ куҫма. Ватӑрах ҫынсене выляма, ҫулланнӑ ҫынсене. Режиссерсем нумай тертленчӗҫ манпа, мӗн тӑвас тен. Аха. Унтан тарласа, макӑрса, йӗрсе, мӗн кӑна пулман пуль пурнӑҫра. Темле ҫам пек вара ҫав урапа ҫине хӑпарса ларса малалла пӗртик шума пуҫларӑм театрта. Вот. Ку укҫа чулкастарать ӗнтӗ. Маншӑн вӑл питӗ ҫывӑх. Вӑл ҫак ҫакӑнти мӗнле калас-ха тема темелле пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, ну, кунта Валерий Николаевича питӗ пысӑк тав каламалла мана шанса панишӗн. Тата эпир Вера Кузьминична Кузьминапа унна пӗр роль выляппӑр. Унран нумай тӗслӗх илнӗ. Пурте пулӑшма тӑрӑшнӑ мана. Режиссера йывӑр лекрӗ мана ҫак урапа ҫине лартма. Вот вара ӗҫлесен-ӗҫлесен майлашса тухрӗ пек туйӑнать мана. Ну, мӗнле калас, пӗтӗм чунпа вылясан нумай сӑнар вӑл калӑпланса тухать. Но вӑл чуна хускатма ку сӑнарта пӗр тӗслӗ, тепӗр сӑнарта ак Чикагӑри те унта урӑхларах сӑнар. Ҫапла вӗт. Вот ҫавсене урӑхлатса урӑхлатса сӑнар мӗнле-ха сӑрӑсемпе сӑрлама ҫӑмӑлах мар. Чылай ӑш-чике пӑтратмалла, чӗрене хускатмалла, пуҫа та ҫавӑн пекех. Ну, тавах пурне те мана пулӑшса пынӑшӑн тесе каласшӑн эпӗ. Паянхи театра ман питӗ ҫамрӑксене ҫӳреттерес килет. Ҫапла. Мӗнешкел хӑватлӑ чун-чӗрене ҫавӑрса тавӑрса кӑларма пултаракан искусство тӗсӗ вӑл театр. Ак сӑмахран, пирӗн сцена ҫинче миҫе ҫулха ӗнтӗ, миҫе ӑрӑва ҫитӗнтерчӗ Праски инке. Малтан вӑл Праски инке хӗр пачӗ, унтан мӑнукне авлантарчӗ. Питӗ шел, иртнӗ сезонта-и-ха? Ҫав юлашки хут шпагат ларчӗ те хупрӗҫ, ҫитет. Нина Михайловна, эсир йышӑннӑ пуль ӑна ҫавна тесе шутлап эпӗ. Питӗ ӳпкевлӗн. Йышӑнни мӗне? Ну, Праски сӑнарӗнче халь те 36 ҫул пурӑнтӑм ӗнтӗ. 1980 ҫултанпа пӗлтӗрччен. Вара Акку мӑнукне ӗнтӗ 20 ҫул авлантартӑм. Ун чухне премьер вылянӑ чух каччӑ ҫеҫчӗ-ха ман мӑнук. Ҫамрӑксем те ҫӳреетчӗҫ, ҫамрӑксем вылянипе. Ваттисем те кӑмӑллатчӗҫ. Вӑл пӗтӗм ӑрӑва ҫыхӑнтарнӑ спектакль. Да-да-да, музыка та хитре ҫырса панӑ, спектакльне те лайӑх лартнӑ. Питӗ юратса, питӗ савӑнӑҫлӑ выляса ҫан пек 20 ҫул. Ман мӑнукӑн хӑйӗн ывӑлӗ ӳссе ҫитӗнчӗ вӑл вӑхӑтра. Ну, вара кашни япалан хӑйӗн вӗҫӗ пулмалла. Ун пек ӗмӗр тӑршшӗпеле тата мана хама сцена ҫинче вӑйсӑррӑн кӑтартас килмест. Ҫулсем пурпӗрех малалла пыраҫҫӗ, ҫитет терӗм. 76 ҫул туличчен 76 ҫул тулнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ шӑп ҫакна юлашки вылярӑм. Ну, уншӑн кулянмалла мар, мӗншӗн тесен халь наци каналӗ ӑна пӗрмаях кӑтартать. Курас текенсем курма пултараҫҫӗ. Паллах, вӑл телевиденипе кӑтартнӑ япала пурнӑҫра театра пырса курнӑ спектакль пек мар. Пырса курайманнисем кулянччӑр. Мӗншӗн кайпӗр ҫакна Чӗрӗ артистсене кайса сцена ҫине театра кайса курман тесе. Ун пек ведь тепӗр 50 ҫултан та курма пулать. Вӑл пурпӗрех ведь театр вӑйӗ ҫав-ҫке-ха вӑл. Паян пыран та театра сан умра артист пӗтӗм чун-чӗрипе хускатса хӑйне пӗтӗм пуҫӗпе, пӗтӗм ӳт-пӗвӗпе, пӗтӗмпе саншӑн пурӑнса ирттерет ҫав ик сехет сцена ҫинчи вӑхӑта. Уна нимпе те танлаштарма ҫук. Ӑна ҫырса илсен вӑл урӑх япала. Ак тепре пырать те вӑл, ман чун-чӗре кӑш шалта урӑхларах тен. Уна кураканӗ, вот куракан паянхи, паян килнӗ куракансем валли вылян. Вот ҫавӑнпа та чӗрӗ театр искусстви вӑл, ман шутпа, нимле искусствӑпа та танлашма пултараймасть. Вӑл тӗлӗнмелле искусство. Ҫавӑнпа ытларах, паллах, театр спектакльсене театра пырса курмалла. Тӗлӗнмелле пулӑм вӑл. Пӗр спектаклех кашнийӗшӗнче пырса курсан вӑл ҫӗнӗ хайлав пек йышӑнӑнать урӑхла. Мӗншӗн тесен артист та паян урӑх вӑл. Пӗр шыва тепӗр хут кӗрейместӗн тенӗ пек. Телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-и тепӗр тепрер тепрер телеграфҫӑ. Алло, итлетпӗр сире. Тем ыйтасшӑн-и сиртен? Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ Ыр-ир пултӑр. Ырлӑх, сывлӑх пурне те сире. Сире те. Эпӗ сире театрта лайӑх ӗҫленӗшӗн пурне те мухтав каласшӑн, пурне те пӗлеп, аслисем эсӗр тахҫанах выляттӑр пурте. Малтанхи вӑхӑтра нумай ҫӳреттӗмӗр те хайватӑн ӗнтӗ ун пекех час-часах ҫӳреместӗр. Юлашки мунча кунӗ курнӑччӗ Нина Егор Нинӑна Яковлевӑна алран тытса, тытса ыталаса чуптӑвас килсе, йӗрсе ларса юлашкинчен. Ҫамрӑк каччи Урдюмовччӗ хушаматлӑ пулмалла. Урдюков, Евгений Урдюков. Саламласа вӗсене мунча кунӗнче Яковлев патне ҫыру янӑччӗ. Саламласа каланӑ пуль, отвечӗ килмерӗ, конечно, ни телефонпа каламанччӗ. Уншӑн кӳренместӗп. Ну, спектакльте пӑхса ларнӑ чухне ҫавӑнта тӗлӗкре ларан таҫта, урӑх тӗнчере пек. Вот ҫавна эп мӗнле выляма пӗлеҫ. Вот ҫавӑншӑн эп питӗ тӗлӗнетӗп, ырлӑх-сывлӑх тата нумай савӑнтармалла пултӑр. Тавах сире ырӑ сӑмахсем. Тӗлӗнмелле ырӑ сӑмахсем каларӗ. Чипер юлӑр. Чипер. Театр шӑнӑрне пӗтӗмпе ӑнланса каларӗ ку хӗрарӑм. Питӗ тавтапуҫ сире. Тавах. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ман сире, ман сире юратса ҫакӑн пек кӑна калас килет. Ватӑлтӑмӑр тесе ан калӑр-ха. Ватӑлтӑмӑр теме намӑс. Пирӗн сцена ҫинче 95-е ҫывхаракан СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина вылянӑ чухне унран ҫамрӑкраххисем, ҫитмӗлтисем, сакӑрвуннӑрисем, ҫамрӑк-ха эсир, сакӑрвуннӑра мӗнле ватӑлса лармалла вӑл? Ҫавӑнпа вӑл сӑмаха калама тӑхтаса тӑрӑр. Тӗслӗх кӑтартать Вера Кузьминична. Вӑл неужели вара Мускава та гастроле пӗрле тухса каять? Унта эпӗ никам юлми каять тени илтнӗччӗ. Ӗпхӗве те Уфана каять-и? Унта ҫук, унта ҫук. Унта пӗр спектакль Вот ниҫтан та юлмасть, ӑҫтан вӑй-хӑват тупать, вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те чӗрӗ тӗслӗх. Ак ҫамрӑксене ҫӳреттересси пирки каларӑмӑр ҫапла вӗт. Вӑл ӗнтӗ ҫамрӑксене пырса тивекен темӑсене хускатнинчен, вӗсем хӑйсем ҫамрӑксем ытларах сцена ҫине тухнинчен те килет ӗнтӗ. Пихампар чунӗ манра шӑпах ҫамрӑксем вылякан хайлав, мюзикл. Ҫӗнӗ жанр, ҫӗнӗле хайлав. Ӑна эсир илсе каятӑр эп пӗлнӗ тӑрӑх Мускава. Илсе каятпӑр. Вот мӗншӗн ӑна, мӗншӗн сӑмахран мунча кунне мар, укҫа чулкастарать мар юлашки вӑхӑтра лартнӑ. Укҫа чулкастарать илсе кайнӑ Мускавра, Мускавра вылянӑ эпир ӑна. Мускавсем курнӑ. Мунча кунне халь илсе каяймастпӑр-ха унта героиня пирӗн пӗчӗк ача ларать. Ҫавӑнпа мунча кунне илсе кайнӑ. Ҫук, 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 ҫук. Кайман чей. А, Хусанта кӑна. Ҫук кайман, ха пулман. Оренбурга илсе кайнӑ. Оренбурга илсе кайнӑ, унта каларӑмӑр ун пирки. Ачапа лараҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ҫамрӑк артисткӑсем. Вот ҫавӑн пек уйрӑмлӑхсем пур иккен-ха пирӗн артистсен. Пур, пирӗн пеккисем репертуартан вӑхӑтлӑха та пулин тухаҫ те кайран тепӗр хут выля пуҫлатпӑр эпир. Вӑл артистксем ӗнтӗ мӗнре Пихампар чунӗ манра мюзиклта вылямаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем ҫук, хальлӗхе ҫук. Вӑл вӑхӑтра вӗсем пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ артисткӑсен те ача ҫуратса юлмалла-ҫке. Паллах, сцена ҫинче ӳстердер пулӗ ачасене хӑвӑрта. Ҫапла ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ачасем. Йывӑр, питӗ йывӑр пирӗн. Пихампар чунӗ манра вӑл ӗнтӗ хамӑр халӑхшӑн та шухӑша каймалли халӑх халапӗ ҫинче, никӗсӗ ҫинче йӗркеленӗ ҫавӑн пек ҫӗнӗлле курӑм, ҫӗнӗлле хайлав ӗнтӗ вӑл. Халӑх халапӗ ҫинче тепӗр те-ха ӗнтӗ. Ку спектаклӗн шухӑшӗ унта ҫав халап ҫинче кӑна мар пулӗ, унта шухӑшӗ тата тарӑнрах пулӗ питӗ. Эпир ку спектакле, ну, театрта тахҫанах калаҫҫӗ, вот мюзикл лартмалла, мюзикл лартмалла тесе. Вот ҫав тапхӑра вӑл пурӑнсан-пурӑнсассӑн ҫитет пӗр Валерий Николаевич патне ҫитрӗ вӑл каллех нумай шухӑшлать, шухӑшлать те, питӗ нумай шухӑшлать, шухӑшлать те кайран питӗ пархатарлӑ, халӑха килӗшекен, юратакан спектакльсем туса кӑларать. Ку спектакль те пирӗн ҫав шутрах. Питӗ лайӑх йыш пуҫтарчӗ вӑл хӑй йӗри-тавра. Ҫак мюзикла туса кӑларма Юрий Павлович Григорьев тӗлӗнмелле кӗвӗ ҫырса пачӗ, ташшисене лартрӗ Зоя Александрова. Хӑй режиссер эпир те унпа питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлерӗмӗр пулӗ, эп режиссер ассистенчӗ пулса ӗҫлерӗм ун чухне. Ку спектакле ачасене те хутшӑнтартӑмӑр эпир, ачасем те выляҫҫӗ ку спектакльте. Ҫав ачасем те Мускава гастроле тухса каяҫҫӗ, унта вӗт сахалӑн мар вӗсем. Пыраҫҫӗ, тӑваттӑн-ха, тӑватӑ ача вӗсем пыраҫҫӗ, выляҫҫӗ. Артист, ну, артистсем вӗсем, сцена ҫинчи артистсем вӗсем юрлаҫҫӗ, выляҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. А вот халап пирки пуҫларӑм ӗнтӗ. Вот кашкӑрсемпе ҫынсем ҫапла витӗ. Тӗрӗссипе чӑнах та ҫам пек пурнӑҫра эпир переппӗр, вӗлереппӗр, тытатпӑр, никсем, кашкӑрсем, кашкӑрсем те усал, тем те пулнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, ҫынсене тапӑнни те, сурӑхсене тытни, тем те. Унта пурнӑҫран илнӗ япала. Анчах та паянхи куна куҫарсассӑн вӑл халӑхсемпе халӑхсем пӗрне-пӗри пӗтерни ҫинчен те пырать ҫакӑнта питӗ тарӑн шухӑшӗ ман шутпа. Ҫӗр ҫинче илес пулсассӑн кӑш кӗтесре кӑна вӑрҫӑ ҫук эпир мӗнле мӗнле кӑна мӗнле кӑна пӗтерместпӗр. Хальхи тапхӑрта тата ҫак 21-мӗш ҫул ӗмӗрте аталанса карӗ пуль. Капла ҫӗмреҫ те капла ҫӗмреҫ. Ҫавӑнпа та госпитале пӑхӑн чухне анлӑ шухӑшласассӑн хамӑр эпир кӑшта ҫитсе пыратпӑр-ха тесе шухӑшламалла. Ӗмӗртер ҫапла мӗн ӗмӗртен пуҫласа пулнӑ вӗсем япаласем. Анчах та тата ҫавӑнпа та ну ташӑсем тӗлӗнсе каймалла. Ҫамрӑксем лайӑх ташлаҫҫӗ, лайӑх юрлаҫҫӗ. Мӗнле, вот зрелищно тес пать вырӑсла каласассӑн ҫапла ведь. Шухӑшӗпе те, курӑмӗпе те. Ну, Мускав, Мускав куракансене пирӗн кӑтартмаллах ун спектакльсене. Пирӗн Александр Осипов корреспондент ун ҫинчен премьерӑна пырса пысӑках мар репортаж ӳкернӗччӗ. Халь эпир телеграфҫӑсене кӑтартса илме пултаратпӑр. Унччен шӑнкӑрав итлесе пӑхар-и? Алло, итлетпӗр сире. Алло. Ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Кӑна Маргарита Туринге шӑнкӑравлать. Ай-ой. Юрӑҫ. Эп чӑтаймасӑр, чӑтаймарӑм шӑнкӑравламасӑр. Мӗншӗн тесен ман умра паян мӗн ачаран юратнӑ артисткӑсем лараҫҫӗ, артистсем лараҫҫӗ. 59 ҫулта ҫуралнӑ сирӗн театр, эп хам 59 ҫулта ҫуралнӑ кӑна. Ну, вӑл ҫулсене паллах астумастӑп, сире вӑл вӑхӑтра пӗлмен. Кайран эпӗ ҫитӗнсе ҫитнӗ май астӑватӑп ҫав ҫиччӗмӗш ҫиччӗмӗш класра кӑна мар, маларах та вӑл. Ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш классене ҫитнӗ вӑхӑтра уже эпӗ сирӗнпе пулас килетчӗ, выляма вӗренес килетчӗ, юрлама вӗренес килетчӗ. Ҫавӑнпа та сире юратнипе, сире пӑхса киленнипе саккӑрмӗш класс хыҫҫӑнах Валерий Иванов патне пырса итленсе те пӑхнӑччӗ. Ухмах ухмах ача пулнӑ ӗнтӗ ун чухне. Мӗн саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн хыҫҫӑн пынӑ. Вуннӑмӗш хыҫҫӑн пымалла пулнӑ. Вӑл мана эсӗ хӑш районти тет калап. Вурнарский районтан тет. Вӑл калать, Вӑрнар районӗнчен ӑнлантӑм тет. Мӗнле ялтан тет. Хӑш Явӑшӗнчен тет. Мӑн Явӑш ялӗнчен ӑнлантӑм тет. Ӑна калаттарчӗ, кӑна юрлаттарчӗ, кӑна калаттарчӗ, сӑввисене те вуласа патӑм. Тепӗр ик ҫултан килӗр терӗ. Вот ҫулӗ урӑхла пӑрӑнса кайрӗ кайран. Ҫавна нихҫан та манмастӑп. Театра яланах юрататӑп, сире питӗ хисеплетӗп. Эп сире пурне те сывлӑх сунасшӑн. Сывлӑхсене тата малашне те ҫавӑн пек халӑха савӑнтармалӑх упрӑр, ҫӗршыв пурӑнӑр, ҫӗртен иртӗр. Сывлӑх сунатӑп сире, телейлӗ пулӑр. Сывлӑхран хакли ним те ҫук. Телейлӗ пулӑр. Тавтапуҫ, Маргарита, ырӑ сӑмахсемшӗн. Спасибо, тавтапуҫ сире. Эпир сире хӑвӑра ҫухатса атӑмӑр-ха, телефон номерне хӑвартӑр-хашӑн. Сире те ҫакӑнта хамӑн тӗпеле хӑнана чӗнесчӗ, хисеплӗ Маргарита Туринге. Тавах ҫӗклентерекен сӑмахсемшӗн ҫапла пултӑрччӗ. Ҫӗр ҫул ытла пурӑнмалла пултӑрччӗ, ҫӗре ҫитиччен сцена ҫинче выляма хӑват тупмалла пултӑрччӗ. Пирӗн тӗслӗхсем пур каларӑмӑр вӗт-ха. Халь ӗнтӗ вара Пихампар чунӗ манра спектакль ҫинчен кӑшт айккинчи куҫпа хак парса музыковед корреспондент хатӗрленӗ сюжет тархасшӑн. Академи театрӗн тӑхӑрвун-тӑхӑр ҫулти историнче музыка спектаклӗсем тем тӗрли те пулнӑ. Ҫавах та мюзикл текенни пӗрремӗш хут. Пулчӗ-и вӑл, пулаймарӗ-и кун пирки малалла нумай калаҫӑпӑр-ха. Калаҫмалӑх пулсан ӑнӑҫлӑ япала тесе палӑртма пулатех ӑна. Чи малтан либретто авторне Владислав Николаева тата чунтан парӑнса вылякан актерсене тав тӑвас килет. Спектаклӗн литература никӗсне идея тӗлӗшӗнчен пач ҫӗнӗ япала тесе калаймӑн. Чӗр чунсем урлӑ этемлӗх пурнӑҫне кӑтартасси искусствӑра анлӑ сарӑлнӑ. Николаев хайлавӗнчи сӑнарсен туйӑмӗсемпе ӗҫӗсем хальхи ҫамрӑксен кӑмӑлӗпе пӗр пек, паянхи пурнӑҫ кӗввине лайӑх туйса илме пултарнӑ вӑл. Ҫавӑнпах ӗнтӗ артистсем те авторӑн тӗп шухӑшне тарӑн ӑнланса выляни, чӗрчунсене сӑнарлаҫҫӗ пулсан та ӑшӗнче хӑйсем пӗлекен пӗр-пӗр ҫынна асра тытни сисӗнет. Мюзикл пуласлӑхне театрӑн тӗп режиссерӗ нумай шанать пулмалла. Ун пирки Валерий Яковлев тахҫантанпах калаҫать. Ӗҫлеме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ташӑсем питӗ нумай, ҫав тери нумай юрӑсем. Тата хӑй жанрӗ те вӑл кӑшт урӑхларах. Ытларах ӗнтӗ Америкӑра ҫуралнӑ жанр вӗт-ха ку вӑл, мюзикл жанрӗ. Ҫапах та артистсене хӗртсе ячӗ ку. Тӑрӑшса, вӑй хурса, ҫав тери хӑпартланса ӗҫлерӗмӗр темелле ӗнтӗ. Ну, йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Укҫа-тенкӗ ӗнтӗ тӑкаклӑ вӑл, халӑхӗ те йышлӑ. Ну, ҫапах та куракан умне тухма тивӗҫлӗ пултӑмӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑк артистсемшӗн ҫӗнӗ спектакль чӑннипех те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ун урлӑ вӗсем сцена ҫинчен хӑйсен юлташӗсемпе тӳрремӗн калаҫма пултараҫҫӗ. Тен, пурте лайӑх пулсан ҫамрӑксен чӑн-чӑн кумирӗсем пулма пултарӗҫ вӗсем. Шанас килет. Ҫавах та чӑрмавсем пур хальлӗхе. Юрлама вӗренмелле актерсен. Ку енӗпе академи театрӗнче майсем яланах сахал пулнӑ. Уҫҫӑн каласан, опера театрӗ ҫак керментен тухса кайсан музыка тӑлӑх хӗр вырӑнне кӑна тӑрса юлнӑ кунта. Ҫавӑнпа ӗнтӗ халӗ фонограмма янӑратма тивӗҫлӗ аппаратура та ҫук. Мюзикл спектакльне куҫпа курма пулать, итлеме вара майсӑр. Паллах, ҫакӑ музыка авторӗпе аранжировщика та шухӑшлаттарать. Юрий Григорьев композитор ҫӗнӗ хайлава халӑх умне кӑларас тесе нумай тӑрӑшрӗ. Концепци драматургипе илсен йывӑртах япаласене пӑртак ҫӗнетсе пытӑмӑр ӗнтӗ. Ну, ним тума та ҫук. Ну, мана ҫамрӑксем ҫавӑн пек тапаланни килӗшет, тӑрӑшни мана килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсемшӗн ҫак япала тоже вӑл ҫӗнӗ япала. Хӑйсем те вӗсем мӗнле пӗр кунта ташлас пать, кунта калаҫас пать, кунта юрламалла тесе шикленнӗччӗ. Ну, ҫапах та эп вара Иван Николаевич каларӑм, ладно, акӑлчансем пур, французсен мюзикл пур, давай эпир те чӑвашсем валли мюзикл ҫырса пӑхас терӗмӗр, чӑнах та. Вот ку, наверное, ман шутпа йӗркеллех пулса тухрӗ тесе шутлатӑп. Спектакль артистсемшӗн ҫав тери кӑткӑс. Кунта вӗсен ӑста юрӑҫ та пулмалла, ташлама та балет артисчӗсенчен юлмалла мар, пластика кирлӗ. Ку енӗпе вӗсем нумай ӗҫлени курӑнать. Анчах та чӑн-чӑн ӳнер япали тӑвас тесен тата нумай тар юхтармалла-ха. Мюзикл хаклӑ япала, укҫа ҫапмалли жанр тесе палӑртаҫҫӗ музыкӑпа театр тӗпчевӗсенче. Апла пулсан ку енӗпе театрта ҫан тавӑрсах малалла ӗҫлемелле. Темле ӗҫлӗ вӑхӑт пулсан та пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Тавах вӗсене вӑхӑт тупнӑшӑн, кӑмӑл тупнӑшӑн, тепӗр шӑнкӑрав тӑрхасшӑн. Ырӑ ир пултӑр. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр тӑрхасшӑн. Алло. Алло. Те ялтан, те хуларан пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Алло. Алло. Итлетпӗр сире. Пилӗк ҫеккунт кая юлса пырать иккен. Аха, калаҫӑр, итлетпӗр. Итлетпӗр сире. Алло. Итлетпӗр, калаҫӑр. Алло, илтӗнмест что ли? Илтӗнет, илтетпӗр, хорпа калатпӑр ушкӑнпа. Калаҫӑр тархасшӑн. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатпӑр. Ҫавӑн тӗрлӗ ырӑ та кӑмӑллӑ артистсем Григорьева, Яковлева, Яковлева вӑл пирӗн ялсем-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн тӗрлӗ хитре вылятӑр, пӗтӗм сӑнарсене чистый ҫав пурнӑҫра пурӑннӑ пек кӑтартатӑр хӑвӑра. Мӗн тӗрлӗ илемлӗ сцена ҫине тухсассӑн сирӗн сцена та хӗвел ҫути пек эсир тухсассӑн йӑлтӑртатса та каять. Мӗн тӗрлӗ Мӗн каламалла ӗнтӗ? Питӗ курас килет ӗнтӗ сире. Эсир питӗ чаплӑ артистсем. Ҫавӑн тӗрлӗ халь сире 100 ҫул театра ҫитессипе те питӗ пысӑк сӑнлас килет. Нумай пурӑнӑр, савӑнса пурӑнӑр. Ӗмӗр усӑм вӑрӑм пулччӑр, малалла та вылямалла пултӑр. Пире савӑнтарӑр, пире савӑнтарӑр. Тавтапуҫ эсир. Савӑнтарӑр пире. Вӑй тупса, кӑмӑл тупса театра ҫӳрӗр. Самый ҫамрӑк чухне мӗн тӗрлӗ чаплӑ выляттӑрччӗ, халь те питӗ лайӑх выляттӑр. Тавтапуҫ. Тавах ырӑ сӑмахсемшӗн. Сӑнарсене ҫав пурнӑҫра пурӑннӑ пек вӗт. Ай, турӑ, питӗ итлес килетчӗ. Радиопа та итлетпӗр сире. Ҫакӑнпа хамӑн калаҫӑва вӗҫлетӗп. Сывлӑхлӑ пулӑр, нихӑҫан та ан чирлӗр. Салам сире, сывӑ пулӑр. Тавтапуҫах сире те ырлӑх-сывлӑх пултӑр. Театр 100 ҫул тултарать терӗмӗр. 61-мӗш ҫулта, 1961-мӗш ҫулта Мускавран театр институтӗнчен ГИТИСран ҫӗнӗ чӑваш ушкӑнӗ, ҫӗнӗ чӑваш труппи вӗренсе таврӑнать. Вӗсен йышӗнче икӗ Нина. 16-ра театр Мускава театр ӳнерне вӗренме тухса кайнӑскерсем таврӑнаҫҫӗ. Чи малтан эсир Ромео Джульетта спектакльпе таврӑнни ун чухне е сирӗн диплом ӗҫӗ теми пӗрре кӑна пулман-и вӑл? Пирӗн нумай пулнӑ, тӑватӑ спектакльпе Тӑватӑ спектакль хатӗрлесе Ялта пулнӑ. Малиновкӑри туй оперетта пирӗн питӗ хитре саслӑ мӗн хӗрсем пулнӑ курсра. Пирӗн институтра опереттӑсем унта драма артисене вӗрентекен факультетра никам та диплом спектакль лартса курман. Эпир чӑвашсем ҫав сасӑсем пур пирки каччӑсен те, хӗрсен те питӗ лайӑх чаплӑ саслӑ пирки пирӗн курс валли вара ҫав Малиновкӑри туй опереттӑна лартма шут тытрӗҫ. Ҫавна лартса ҫакӑнта килсе хамӑр эпир килнӗ ҫӗре туса лартнӑ ҫӗнӗ театр сцени ҫинче театрта пӗрремӗш сезон уҫать. Пирӗн те хамӑр ӗмӗрти пӗрремӗш сезон уҫӑлчӗ. Ҫав сезонра эпир Ромео Джульеттӑна та вылянӑ, Ялта спектакле те вылянӑ, Малиновкӑри туя та вылянӑ. Унтан Островскин ӗҫлесе тупнӑ ҫӑкӑр спектакльне те вылянӑ. Пурне те тӑватӑ спектакльпе 22 ача килнӗ эпир. Сӑмах май каласан, Ялта спектакль Федор Павловӑн вӑл ӗнтӗ халь СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартаканскер кашнишӗн те сезона уҫать тата хупать. Ун чухне вара хӑш режиссер лартнӑ пулнӑ? Мӗншӗн тесен Яковлев ун чухне сирӗнпе артистсем вӗренсе таврӑннӑ ҫеҫ-ха. Режиссерсем мар, педагогсем пире. Унти педагогсем лартнӑ. Остальский лартнӑ пулнӑ. Остальский лартнӑ. Вара кайран пирӗн театрсем, унта Ванюкне вылятчӗ вӑл Валерий. Вара пирӗн театр сцени ҫинче ялта спектакль урӑх ҫак ҫулсенче пулман. 50 ҫул иртсе, 50 ҫул ҫитеспе ӗнтӗ. Вара ҫавна аса илсе ӗнтӗ питӗ лайӑх спектакль лартрӗ Валерий. Хальте 10 ҫул, 10 ҫул та ытлашшипех пуль вылятпӑр. Кашнишӗнче ҫӗнӗлле, ҫӗнӗ пек каять. Халь ман 100 ҫул ҫитнӗ май вӑл спектакльпе эпир пӗтӗм халӑхпала хамӑр республикӑри район центрӗсенче ҫӳретпӗр. Халь ӗнтӗ тӑват-пиллӗк районта пултӑмӑр. Тата хӗл каҫа тата ытти районсене те ҫитсе вылятпӑр. Пӗтӗмпе унта сахалӑн мар, пӗтӗмпе кунта кунти сцена ҫине тухакан артистсем пурте тухаҫҫӗ. Нина Михайловна, эсир ҫав диплом ӗҫӗсенче мӗнле сӑнарсем кӑтартнӑ? Сӑнарсем унта пулнӑ, кашнинех пулнӑ. Ман ӗҫлесе тупнӑ ҫӑкӑрта пулнӑ Евгений ятлӑ персонаж. Унтан Малиновкӑри туйра ман бандитка Эльза пулнӑ. Турӑҫӑм. Ну, Ромео Джульетта спектакльне ӑна Мария Николаевна Орлова лартнӑ пирӗн. Унта ӗнтӗ Нина пирӗн Джульетта, Коля Григорьев Ромео, Валерий Меркуцио тӗлӗнмелле лайӑх чаплӑ выляса тӗлӗнтерчӗҫ ун чухне. А эпӗ Тибальт пашӗ пулнӑ. Ах, шӑпа тени. Сӑмахсӑр. Ҫавӑнта шӑпа ӗнтӗ вӑл. Ӑнсӑртран. Ак Маргарита Туринге шӑнкӑравласа ҫитрӗ те калать. Саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухне ҫав йышӑну пулнӑ та вӑл унта лекеймен. Сирӗн телей ҫав телей пулнӑ. Пӳрнӗ сире унта пӳрме. Упӑшкасем те ҫавӑнтанах. Ҫавна калап ҫав. Мӑшӑрӗсене тупса Мускавран вӗренсе таврӑннӑ. Икӗ мӑшӑр таврӑнтӑмӑр. Ҫавӑн пек рольсемпе. Вот, вот телей, телей. Унтан тата чи, чи телейли, паллах, ман, ман ҫумра ларакан Нинӑпа эпир ӗнтӗ ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле пӗр тӑвансем пек пурӑнатпӑр. Вӗреннӗ чухне те ҫавӑн пек пӗрле пӗр пӳлӗмре пурӑннӑ. Юратса пӑрахсан вӑл та макӑрса выртатчӗ, эп те макӑрса выртаттӑм. Вот унта кайран пире аташтаратчӗҫ те та, вот халь куракансем те халь урамра курсан Нина Григорьева теҫ. Эп Нина Григорьева, Нина та Нина Яковлева. Пире мӗншӗн арпаштараҫҫӗ? Пин ним те ҫук-ҫке-ха, халь иккӗн юнашар пӑхӑр-ха. Эпир икӗ, икӗ ҫын. Эсир чунпа Вӗреннӗ чухне те пире педагогсем хӑш чухне урӑх предметпа вӗрентекен пӗр ватӑ старик пурччӗ. Пӑхать те, ун чухне хушаматсем урӑх мӗн тет. Нина Филиппова тет. Хӑй Нина Сорокина ҫине пӑхать. Ма тӑмастӑн тет. Вот пире Сорокина Филиппова халӗнче эпир палламастпӑр сире. Нина вӑл Сорокина пулнӑ, эпӗ Филиппова. Хушаматсем кӗсем. Ҫавӑнпа паян кун та Нинӑпала ҫак укҫа чулкастарать Спектакль пирки калаҫрӑмӑр та, унта икӗ персонаж ҫав пек ӗнтӗ, икӗ ватӑ ҫын. Вӑрҫаҫ те вӗсем пӗр-пӗринпе. Вот Нинӑпа шӑп ҫавӑн пек ӗнтӗ хамӑр ӗмӗре пурӑнса ирттеретпӗр. Ал улттӑмӗш ҫул, 61 ҫул иксӗмӗр пӗрле пурӑнса ирттеретпӗр. Мухтав сире. Эсир хӑвӑрӑн мӑшӑрӑрсен ятне тата та ҫӳле ҫӗкленӗ икӗ хут. Яковлевпа Григорьев хушамачӗсене. Айе, вӗсен Театрпа пӗрле ҫӗкленӗ. Тӗлӗнмелле Ялсем юнашар, ял юнашар. Каникулта та ҫӳреттӗмӗр. 12 ҫухрӑм ҫеҫ. Атте-аннесем те паллашнӑ. Ун ашшӗ яланах пирӗн пата кӗретчӗ, пин ҫавӑн пек. Ҫула май вӗсен пӳрчӗ умӗнчен Ҫул хӗрринче пӗр пурӑннӑ та. Питӗ лайӑх пулнӑ. Ҫулла каникулсенче пӗр-пӗрин патне ҫӳренӗ. Театр Мускава илсе каякан тепӗр спектакль вӑл Кукуклӑ сехет. Унта театрта никам юлми пурте выляҫҫӗ те вара ҫавна пула эсир Ӗпхӗве те вӑл спектакльпе пурте тухса каятӑр. Ҫапла-и, Геннадий Павлович? Ҫапла. Ну, ку спектакле ҫыракан те хӑй ҫакӑнтах ларать те йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫсе пире хӑй спектакль ҫинчен калаҫтарса шӳтлесе калап кӑна ӗнтӗ. Спектакль эсир лартнӑ ҫав пек шайра. Эп мӗн, эп хам ӗҫе тунӑ та ӗҫе пӗтнӗ манӑн авторӗн. Тӗрӗс мар калатӑн. Чи малтанах сывлӑшне, чунне параканни вӑл эсир, автор. Кайран ҫавӑнта вӗрсе кӗртекенни, пурнӑҫ параканни вӑл режиссера-ха. Но тӗлӗнмелле вӑл спектакль. Ну, произведенине малтанах, пьесине малтанах вуласассӑн, малтан худсоветра вулапӑр вӗт-ха. Валерий Николаевич худсоветра вуличченех вӑл мана пачӗ те, ӑна ҫакна вуласа пӑх-ха терӗ те. Ман ҫӳҫ-пуҫ, кӑна халь пуҫласа калап, нихҫан та каламан, вирелле тӑчӗ. Вот ҫав пуҫламӑшӗнчен йӑлтах. Вӑл мана чӑваш пьеси пек те мар, хамӑр драматургинчен пач урӑх япала туйӑнса карӗ йӑлтах. Маншӑн вӑл Брехт пек туйӑнса карӗ. Чам пек ассоциаци. Сӑмах май каласан, ман пӗчӗк кӑна сӑнар унта. Пӗчӗк ыттисемпе танлаштарсассӑн. Анчах амӑш. Вӑл мӗнле ҫавӑнта тухас умӗн мӗнле хумханан. Вот тӗлӗнсе каймалла. Миҫе ҫул ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, 56 ҫул ӗҫлерӗмӗр, 57-мӗш ҫул ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ун пек хумханмалла та мар пек. Сӑнарӗ вӗт тӗлӗнсе каймалла килӗшет мана. Хӗрарӑм пурнӑҫӗ вӗт вӑрҫӑ вӑхӑчӗнче те ҫав таранччен йывӑр пулнӑ. Халь те ҫӑмӑл мар хӗрарӑмӑн пурнӑҫӗ. Хулара та ҫӑмӑл мар, ялта та ҫӑмӑл мар. Тата вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ. Чӑваш хӗрарӑм вӑл ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак сӑнара вылянӑ чух вӑл мана питӗ килӗшет, питӗ хумханап, прям ӳлесе макрас килет ҫав сӑнара вылянӑ чухне. Тавах сире, пире ҫав пек лайӑх пьеса ҫырса панишӗн. Тавтапуҫ халь пирӗн премьерра ӳкернӗ пӗр пысӑках мар сюжет кӑтартса илер пулин те телекуравҫӑсене пӗлмешкӗн мӗнпе туганлык пилӗк ҫулта пӗрре иртекен тӗрӗк тӗнчин фестивальне, театр фестивальне мӗнпе кайнине кӑтартмалӑх. Тархасшӑн ӑна каласа хӑварӑпӑр хӑҫан пулнине каярах. Виҫ ял витӗр кӑна тухрӑм. Ме сана хӳме тулли ҫӳремен сехет. Е вӑхӑчӗ пӑсӑлчӗ, те саманине тӳсеймесӗр сехечӗсем ванаҫҫӗ. Ялта пӗр пӗччен пурӑнакан Кени чарӑнса ларнӑ сехетсене юсать. Ҫавӑнпа пӗрлех вӑхӑта тӳрлетесшӗн вӑл. Ял пӗтни, несӗлсем манӑҫа тухса пыни унӑн чунне ыраттарать. Мӑшӑрӗ мӑнукӗсене пӑхма хулари ывӑлӗ патне кайнӑ. Ҫавӑнпа вӑл тӑван кил вучахне пӗчченех упраса пурӑнать. Иртнине аса илсе пуласлӑх пирки шухӑшлать. Пӗрремӗш Кени рольне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Иванов вылять. Енчен те мана кӑштах кулӑшларах сӑнарсенче курнӑ пулсан, ку сӑнарта ун пек ҫын мар ку. Сӑнарӗ пач урӑхла. Мана валли ку ҫав тери ҫӗнӗ япала пулчӗ. Ну, ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, чунтан кӑлармасӑр ку спектакле пач та патне пыма та ҫук. 25 ҫул иртсен тӑван яла тепӗр Кени те таврӑнать. Ӑна Петр Садовников вылять. Юлташӗнчен пӗр кун каярах ҫуралнине кура ӑна ялта иккӗмӗш тенӗ. Ашшӗ килне сутас, мул тупас тӗллев илсе ҫитернӗ ӑна каялла. Пӗрремӗш Кение ку тӗлӗнтерет те, тарӑхтарать те. Ашшӗ-амӑшне те пытарма килмен ывӑлӗ мӗнле хӑять-ха ҫакна тума? Йӑх ҫиппи татӑлса каясси те часах. Кун пирки тӗлӗкре Кение ҫут тӗнчерен кайнисем шухӑшлама хушаҫҫӗ. Хӑвӑр ҫинчен хытӑ шухӑшлӑр. Анне! Анне те! Ан кай-ха, анне! Калаҫар-ха тата пӑртак. Эп сана курмасӑр пурӑнса йӑлт хӑшкӑлса ҫитнӗ. Ман нумай калаҫма юрамасть. Чӗрӗ чухне килмеллеччӗ. Кӑсӑк та тарӑн шухӑшлӑ пьеса, тет спектакль режиссерӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Вӑлах художникӗ. Тӗнче ҫыхӑнӑвӗ, этем ҫыхӑнӑвӗ, чун ҫыхӑнӑвӗ. Ҫавӑнпа кунта тӗрлӗ танлаштарусем, символсем питӗ кирлӗ. Вӗсене Марина шута илсе ҫырнӑ. Тарӑн шухӑшлӑ пьеса, философиллӗ пьеса. Эп ӑна питӗ мухтасшӑн, маттур тесе каласшӑн. Спектакль мана питӗ килӗшрӗ. Халӑх хушшинче ку спектакле питӗ кӑмӑлласа йышӑнасса шансах тӑратӑп. Артисчӗсем питӗ пултаруллӑ выляҫҫӗ. Чуна пырса тивмелле пӗтӗмпех. Премьерӑна пынисем спектакле тивӗҫлӗ хак пачӗҫ. Вӑл кашнин чунне пырса тивни хумхантарни курӑнчӗ. Ҫавӑнпа пьеса авторне те, ӑна сцена ҫине кӑларакансене те халӑх чӗререн тав турӗ. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, шел пулин те каласа хӑварам. Кӑларӑм интернетра та пирӗн ГТРК Чувашия сайт ҫинче пулнӑран Мускавсем тата Ӗпхӳре пурӑнакан ентешсем, вырӑсӗ, чӑвашӗ, ытти халӑхӗ тархасшӑн пырса курма пултаратӑр. Сентябрӗн, авӑн уйӑхӗн 20, 21, 22-мӗшӗсенче Мускав хулинче, Мускавра тата Ӗпхӳ хулинче Уфара. Сентябрӗн 12-мӗшӗнче куккуклӑ сехет. Ҫак уйӑхрах. Ҫак уйӑхрах. Тӑвансене пӗлтерӗр. Тата театра юратӑр та ҫӳреме ан ӳркенӗр, тӑванӑмсем. Ҫӗнӗ сезон пуҫланать. Ҫӗрмӗш сезон. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.